Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, wĩkwatyo nĩ wakwa kana ũendee nesa na waamũka nesa. Ketha nĩndĩ watonyeleela kwĩ ala twaamũkie tene saa 1, twamina maũvoo, twakũna mathangũnĩ, twamina, na nĩnĩkwathie kana nĩtũkũka na ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe vaa studio sitũ, o tondũ twĩkaa kĩla wa kelĩ, twĩkomana na atongoi kĩvathũkangan'yo kuma ĩlembetanĩ itũ ya Ũkamba. Twĩneenea maũndũ ala meũtũkon'ya ithyĩ ta Akamba, twĩkũlany'a makũlyo, ndikũlya makũlyo, namo aeni makwa maisũngĩa. Na ũmũnthĩ, o tondũ nĩnĩ naũtavya, nĩ kana twĩ na spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Mheshimiwa Kevin Kinengo Katisya. Katisya ti mũeni kũu studio, na ti mũeni mũno nthĩnĩ wa ũthyũ wenyu, nthĩnĩ wa kĩoo kyenyu, nĩmũmwonaa maũvoonĩ. Na Katisya ti mũeni mũno Kenya, nĩmũnonie athi State House e na spika wa mbunge ya kaunti ya Masakũ. Kwoou, ti mũndũ mũeni mũno kwa ala mũtamwĩsĩ, nĩngwĩtha ndimũnenga mwanya, nĩ kenda wĩsethĩa nĩweweta nesa. Nũseo mũndũ akewetaa masyĩtwa, ndikesethĩa natamũka ĩmwe naĩ, kana ve ĩmwe natia ĩtina na ti ũseo. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Tũneenany'e, ndũmĩe ũtũmani, ĩkũlyo kwa spika ĩũlũ wa ũneenany'a witũ ũmũnthĩ. Twĩneenea ĩũlũ wa ũteti wa syama versus ũthũkũmi. Ũteti wa syama na ũthũkũmi. Tũmanye, topic ĩĩ tũnamyambĩĩe kyumwa kĩvĩtu, ĩndĩ tũnamĩneenie twavika o vandũ. Ũmũnthĩ nenda tũmĩendeesye, twambe ũmanya syo syama sya kĩũteti na maũndũ ma ũthũkũmi maĩlĩtwe kũendwa ata. Ethĩwa ũnyuvĩtwe na kyama kĩĩ, kana wĩ wa kyama kĩĩ, wĩ memba wa kyama kĩĩ, kũthũkũma na kyama kĩĩ kĩngĩ, ve ũthũku mwaũ, kana no ũseo nĩwaĩlĩte kũthũkũma na kyama kĩu kĩngĩ, so long as wĩ loyal kyamanĩ, kana nũkwete andũ maku maendeeo, ve thĩna wĩ vandũ. Nenda tũneenany'e ĩũlũ wa ũteti, ũteti wa syama, vamwe na maũndũ meũkonia ũthũkũmi. Ũtũmani nĩ 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Twĩ ĩmwe kwa ĩmwe YouTube, semba vo, subscribe, na ĩndĩ nũkwĩthĩa ũneenany'a ũũ ĩmwe kwa ĩmwe, no wose link ũkatũmĩe anyanyau. Na ĩndĩ Facebook nĩ Mũtongoi TV, tũlike vo, maũtũmani maku nĩkwĩtha ndimasoma o tũendee. Mheshimiwa, watũa ata? Natũa nesa, Bwana Erastus. Good morning. Good morning. Karibu sana Mũtongoi kwa savalĩ ũngĩ. Nĩ mũvea mũno. Tũtwelona no tene. Mwei wa kelĩ, matukũ 17. Ndiũlawa. Nĩlikanaa mpaka, so long as nĩtwakomanie. Aya, what a coincidence. Kwa hivyo, mĩena yonthe. Nĩtwonete matukũ 17 mwei wa kelĩ, na matukũ 17 mwei wa thanthatũ. Lakini syathĩ na mavinda ti sya Ngai. Mwanya ũngĩ wavingũka, tweethĩana. Karibu sana. Nĩ mũvea mũno, Erastus. Ndiũkũnenga mwanya ũtumũsye mbaĩ, twambĩe. Kyakwa no kwose ĩvinda yĩno, nasye nĩtawa Kevin Kinengo Katisya, nĩ wakili, na pia nĩ speaker kana mũtongoi wa mbunge ya Kitui, na pia nĩ mwana mũika. Na ngwasya kwa niaba yakwa, family yakwa, ma MCA monthe ma Kitui County Assembly, na serikali yonthe ya Kitui County, na andũ maitũ ma Kitui, ngwasya osai ngethi sitũ na ngũmũkethya inyw'onthe, nĩkwatya twamũkie nesa, tũendee nesa, na nĩmwĩkwatĩsye ĩvinda ĩseo. Na ngwasya nĩ mũvea mũno Erastus na Mũtongoi TV kwa jumla, yes, nũndũ wa kũmbĩta katika show ĩno ya ũmũnthĩ, kwĩsa kwĩthĩwa twaneenany'a na andũ maitũ, na pia ningĩ o ala maũndũ me kũno nzevenĩ, kwĩsa kwĩthĩa angĩ nĩtwa mathesya. Mathesya, mathesya nesa. Nĩningana kwa nzĩa ĩte nzeu nesa. Kwanza nĩna ngewa mbingĩ mũno. Vano, wĩsa kwĩthĩa ala maũndũ monthe mokũne Kinengo. Yu ala mokũne Kinengo, nĩwe wĩ Kinengo ninye. Na nau ndakinyĩte via, na nye nĩ mũtongoi wa Kitui County. Okay. Na nĩthĩaa tayari kũweta ũla ũkweli. Kwoou nĩ mũvea mũno Bwana Erastus, na nĩ tayari. Wĩsa kwĩthĩa twaneenany'a kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Karibu sana, Bwana Speaker. We ũnaweta wasya kwĩ maũndũ maingĩ me kũu nzevenĩ. Kwĩ angĩ kwanza namakwata kũituka. Ata? Ĩyo, nĩngwĩtha ndiũtavya mo. Maũndũ makwa nĩ maingĩ. Maũndũ maku nĩ maingĩ. Twĩambĩa Speaker. Nũndũ maũndũ maingĩ, vaa tũneenea tũtende maũndũ aa ma ũteti, syama. Wĩ memba wa kyama kya Wiper, right? Nĩw'o, nĩw'o. Nĩ memba wa kyama kya Wiper. Wathi kwa website ya ORPP, kana Office of Registered Political Parties, wona wa search vau, nyie Kevin Kinengo Katisya, ID number 28520595. Nĩ memba wa kyama kya Wiper, membership number WDMK 04762. Kwa kuvĩ nĩ member number 762 wa kyama kya Wiper. Numĩte Syĩkũrũ ward, ngauma Mwingi North constituency, na ngauma Kitui County. Good. Details syakwa syonthe syĩ vau. Ta member wa Wiper. Ĩĩ. Endaa twambĩe vu kana nĩkenda asyaĩĩsya mamanye. Yes, wĩ member wa kyama kya Wiper. Nĩw'o. Na wĩ speaker. Member number 762. 762. Ĩĩ. Na wĩ speaker wa mbunge ya kaunti ya Kitui. Nĩw'o. Tũnanamba ũvika nthĩnĩ wa valũa noonie. Ĩĩ. Enda twambĩĩe vaa. Ĩĩ. Speaker Kinengo nĩwĩthĩwa aumie kyamanĩ kya Wiper? Nakwĩa Erastus na asyaĩĩsya maitũ, wathi oyu kwa website ya ORPP. Oyu tũũneena. Oyu tũũneena. Nyie Kevin Kinengo wa Katisya, ID number 28520595, nĩ member number WDMK 000762. Numĩte Mwingi North Constituency, Tsikuru Ward, Kitui County. Nĩ member wa kyama kya Wiper as we speak. Speaker nĩ member wa kyama kya Wiper, ũu tũũneena. Na wĩ member wa kyama kya Wiper. Nĩtwonie wĩthi syathĩnĩ syũmbanĩtw'e nĩ Kenya Kwanza, nĩ silikalĩ, na twasye UDA, nũndũ UDA nĩyo ruling party, syathĩ isu inatongoew'e nĩ deputy party leader, ũla nĩ Professor Kithure Kindiki, ũla nĩ, I think nĩ jirani, ngalĩko ya mũsyĩ. Navu ngalĩko isu sya Tharaka. Na nĩtũnonie ĩngĩ wathi State House, wĩ na speaker wa Mwandu Kiusya, mwathi mwakwona na president, na waandĩka nthĩnĩ wa mũtandao waku kĩla mũneenanĩsye ĩũlũ wa, na wathana, na nũneenete sanzũ kana wĩthũkũma na silikalĩ ĩla yĩvo ya Kenya Kwanza, kwĩkĩthya kana ũthũkũmi nĩwaĩla ĩlembetanĩ wa Kamba na mũno Kitui. Ũnosie ĩtambya ĩno nĩkĩ, speaker, ya kũkwatĩanĩa na kyama kĩngĩ kĩla we mwene ũte memba? Nĩ mũvea mũno Erastus. Kĩndũ kya mbee nambĩaa kwasya nĩ wakili. Kĩu kĩkesa kũkũla. Oh, yes. Kana mĩao nĩmĩsĩ o nesa. Nĩmĩsomee o nesa. Na wasisya katiba ka Kenya, Article 38, nĩnĩngae kĩla Mũkenya ũthei wa kũlika kyama kyonthe o kĩla akwenda. Na pia wasisya section 7 ya Political Parties Act, ona myo pia no yasya Mũkenya w'onthe no alike kĩla kyama akwenda. Okay. Nũkwona? Na kwoou nasya, nyie Kevin Kinengo Katisya, nĩ member wa Wiper, member number 762, kwoou. Na ĩ membership yakwa na nĩ haki yakwa ya kikatiba kũlika kĩla kyama ngwenda. Okay. Na nguma nenda. Na pia wasisya Political Parties Act nĩwetaa ũndũ member atonya kũlũngwa kyamanĩ. Sisya section 14 ya Political Parties Act. Nũtonya kuma kyamanĩ. Ve nzĩa ĩla Nũkwona? Yes. Nzĩa syĩvo. Yeah. Na ngũsyoka ngwasye nyie ta speaker, ndya nominatiwa nĩ kyama kya Wiper kana ndw'ĩke speaker. Tinambĩĩa na kũweta kĩu. Actually, ndyawa nomination nũndũ nĩ kyama kya Wiper. Nĩnũkĩte kũkũlya vau kwa speaker, wendee na kũelesya. Nũndũ nĩwangusĩa kĩu. Kyama kya Wiper, wĩ member, kyaũtethya ata kũtw'ĩka speaker wa mbunge ya kaunti ya Kitui? Nũndũ nĩwaete kĩu vau wĩsũngĩa kĩu kya. Nzũngĩe nasye, tũkũngama ũ speaker, twĩ candidates kenda. Na katika ala maũngama kenda, atano meĩ members ma Wiper. Okay. Nyie neĩ vo, former speaker Ndoto e member wa Wiper, ona Kyalo Amuli, before ume, e member wa Wiper. Mheshimiwa etwa Kĩlaa wa Kasina, e member wa Wiper. Candidate ũngĩ etwa Samson Masila, e member wa Wiper. Ithyonthe twĩ Wiper members. Okay. But kũsakũwa ta speaker, ũsakũani wa speaker wasisya katika Elections Act, first schedule, nĩmeninganae mũndũ asakũwa ta speaker process. Na ndũnominatwa nĩ kyama. Ũkĩta kũnominate, wosaa nomination forms kwa clerk wa mbunge. Na ĩndĩ ũmanza ma MCA elĩ, ũmwe ũkũpropose kana ũkũkwata kw'oko, na ũngĩ o second. Kana akũunga mũkono. Aimũtw'ĩka. Aimũtw'ĩka. Mũtw'ĩka ũsu. Nũkwona? Ũngĩ, yes. So, ve vandũ speaker anominatwa nĩ kyama. Nomination sya members kana mathi makũnwe kula, either MP, senator, au MCA, ĩ katika Political Parties Act section 38. Process ya kũnominatwa. Nyie vau nanominatwa nĩ kyama kya Wiper. Okay. No kwĩthĩa kĩkatiba, Article 38 na section 7 ya Elections Act, nĩ member wa Wiper. Nĩngũka kũkũlya ĩkũlyo ĩngĩ vau, vau wasya ndwanominatwa nĩ kyama kya Wiper. Regarding ĩla valũa tũnonie, nĩngũka kũkũlya ĩkũlyo. Lakini ũendee na kũelesya ĩũlũ wa ũthei wa freedom of association, Yes. Ũendee kũelesya ndambũka yaku ya State House. Katiba ka Kenya, Erastus, Article 33, nĩkasya kĩla Mũkenya ena haki yake ya kũsũanĩa ũndũ akwenda. Na pia kwĩthĩwa na beliefs ya ila akwenda, kana mawoni make ala akwenda. Sure. Wasisya Article 36 nĩ maũndũ ma freedom of association, kana nĩ na ũthei wa kũũngana na mũndũ o w'onthe. kĩ maishanĩ makwa. Okay. Na nyie nakwatie wĩto kwĩsĩla kũla kwĩ PS wa transport, I mean wa livestock, PS Mweke. Yes. Nambĩa ve na meeting official ya national government, ĩla mũsumbĩ wa Kenya, His Excellency President William Ruto aetĩte State House. Yes. Na kĩla mũndũ nĩwĩsĩ kana State House nĩ government office. Yes. Ti party office, ti ofisi wa UDA. Nĩ ofisi wa mũsumbĩ wa Kenya. Na nyie ta state officer kana mũthũkũmi wa serikali, kwĩtha mũndũ wothe mũsakũe na osaa mũsala wa serikali, ũsu nĩ public officer. Sure. Kana nĩ government officer. Na ũsu athũkũmaa serikalini. Na ithyonthe tũripotiaa kwa mũsumbĩ. Ithyĩ twathi kwĩthukĩĩsya, ĩwe twĩtĩwe kyaũ? Mwĩalea wĩto. Theme yaĩ maendeeo. Maendeeo ma Ũkamba, mũsumbĩ wavanga ndambũka kũka Ũkamba, ĩ ala maendeeo endaa kweta Ũkamba, pia ose mawoni maitũ ta atongoi. Ithyĩ kwitũ Kitui County twenda projects syĩkũ syetwe. Kitui County yonthe. Na ala atongoi mevo, nyie nevo, na ma MCA angĩ 44 ma Kitui County, out of 60. 44. Ĩĩ, twee namo. Twee namo. Ma syama syonthe. Wiper, Jubilee, UDA, kyaũ, syonthe. Na meeting ĩsu, kana ndiye ya UDA, ye meeting ya atongoi. Ala maumĩte Ũkamba, ala me serikalini. Okay. Moke mawete, we twenda kyaũ? Ala me serikalini? Ĩĩ. Atongoi ala me serikalini maumĩte Ũkamba? Kana atongoi? Imaanisha mũndũ wasakũiwe. Okay. So long as investors, so long as nĩwĩvaa mũsala nĩ serikali. Tangwetĩkĩa andũ melewe. Ĩĩ, andũ maelewe kwĩtha wĩ serikalini kũmaanisha ata? Kwĩthĩa serikalini nĩ mũndũ w'onthe ũla evwa nĩ mbesa sya mwene nthĩ. Taku. Takwa. We ndwĩ serikalini. Ndi serikalini, lakini we wĩ serikalini. Ithyonthe ala twĩvwa na mbesa sya mwene nthĩ. Mũsala, allowance, kyaũ, ithyĩ twĩ athũkũmi ma serikali. Na ngũweta kana nde na siasa, Erastus, nĩ kana ona ethĩa nĩwosaa pension ya serikali, pia you're a government officer. Ethĩa we former president, former deputy president, Chief Justice retired, Deputy Chief Justice, Speaker wa National Assembly, ve mwĩao wĩtawa Retirement Benefits Act ya Deputy Presidents and other state officers waseũviw'e 2015, ĩndĩ nũnachenjwa yu 2023. Na ũla ũkavaa andũ monthe ala meĩ president, deputy president, monthe, yes, kuma 1993, asu nĩmosaa pension. Okay. Na section 8 ya mwĩao ũsu yasya mũndũ wonthe akwosa pension under mwĩao ũsu aĩle kũnengane advisory to the government, okay, na andũ ma Kenya. Okay. Kwoou andũ monthe ala mesi mosaa mũsala wa serikali, ona party leader wakwa evo, kũtha yake tosaa pension yake ta former vice president. Ithuĩ we are government officers. Okay. And we are supposed to offer advisory to the government, na pia kwa advise andũ maitũ. Kwoou meeting ĩsu nĩnaendie ta mũtongoi. Na ma MCA kĩla manza kũya kĩkatiba, Article 178 ya katiba ka Kenya nĩmĩelesya speaker kana asakũwa nĩ MCA na otw'ĩka ex officio member wa county assembly. County assembly. Na nyie nĩthĩawa answerable kwa MCAs. Onthe. Nũkwona? Onthe. Ma syama syonthe. Kwoou, nyie Erastus, ndwĩ wa kyama, ndwĩ MCA wa kyama kya nyie Erastus, ona ndwĩ member. Nyie kĩkatiba, Article 38 ya katiba ka Kenya, nĩ member wa kyama kya Wiper. Na ve mũndũ endelemya. Ĩsu nĩ right yakwa ya kĩkatiba. Nũkwona? Tũke vaa va kũũtelemya. Nũkwatie valũa. Valũa ũyũ ũnaĩ wa matukũ 13, mwei ũũ wa thanthatũ. Notice to show cause. Na ĩndĩ nĩ valũa o mwasa, na valũa ũyũ waandĩkiwe ĩtina wa kũthi State House na nguthu ĩsu waendie nayo. Ĩtina ĩngĩ wathi State House wĩ na speaker wa vaa, Mwandu Kiusya, na ĩndĩ na maũvoo angĩ meũkũnĩwe na speaker Kiusya. No ngũkũlya vau. Ĩndĩ twambe vakũka vaa valũanĩ ũyũ. Ethĩwa wĩ memba wa kyama kya Wiper, nĩwaelesya ĩũlũ wa mĩao ya wakili, ũnaatĩĩe mĩao yaku nesa, kũkũna maũndũ asu ũnakũnie, kũthi mbũmbanonĩ ila ũnaendie sya nini, silikalĩ, kwasya ũithũkũma na silikalĩ ĩla yĩvo kwa oyu kũkwata maendeeo. Nĩkĩ kyama kya Wiper kĩũkũtũmĩa valũa ũyũ? Na ũyelesya mwene nthĩ valũa ũyũ nesa. Kĩndũ kya mbee, Erastus, nĩngwenda kũconfirm kana kwĩtĩkĩla kana valũa ũsu nĩnaũkwatie. Ũnatũmwa katika WhatsApp yakwa. Na nĩnaũkwatie. Na kĩndũ kya kelĩ ngwasya, wakili wa kyama kya Wiper, kitũ kya Wiper, ũla advisie kyama kĩmbandĩkĩe valũa ũsu, aĩle kũvutwa. Yeah. Ndesĩ wĩa wake. Nĩkĩ? Kĩndũ kya mbee, ĩkũlye, what is a show cause letter? Show cause, nĩ valosi na nĩkĩ ĩthĩaa ya kyaũ? Show cause. Show cause ĩthĩaa labda ũla mũndũ akũandĩkĩte. Nũkwona? Akakũlya nĩkĩ ũtaneka ũndũ waĩle kwĩka kĩwĩa. Nũkwona? Okay. Nyie kĩama kya Wiper nĩ right ya kwĩthĩa member. Lakini nyie kĩama ve vandũ kyambandĩka, kĩikwandĩkĩte, kana kya nominate, ngatw'ĩka MCA, ngatw'ĩka MP. Nĩkyo kĩtumi ngũkũlilye kana nĩkyaũtetheeisye ĩvindanĩ ya wĩtw'ĩka speaker. Vai vandũ kĩama kya Wiper kyandetheesya ngũtw'ĩka speaker wa Kitui County Assembly. Ũsu nĩw'o ũkweli. Kĩama kya Wiper kya supported the former speaker. Na mbika ona members metwa ovisinĩ wa kĩama, mewa mũkũnĩa ndoto. Nũkwona? Ona matĩwe mbika Kitui, matĩwe kw'o mewa ũw'o tũmũkũnĩa kula. Ĩndĩ me MCA ma Wiper ala mangũnĩe kula nĩ mũvea mũno nũndũ mo matũmĩie right yoo ya kĩsiasa. Okay. Nũkwona? Na nakũnĩwe kula nĩ me MCA monthe, ma syama syonthe. Kwanza nyie ũla ani propose kana kũmbolota nĩ independent member wa Nzambani etwa Mheshimiwa Mameni Joseph Musyoka Mbiti. Na ũla anisecondie kana angwata kw'oko etwa Mheshimiwa Malinga, nĩ wa UDA. Okay. Wa kuma Zombe. Na me MCA monthe, yu kisheria, wazija First Schedule Elections Act. Noza forms ya nomination kuma kwa clerk. Kwa clerk, yes. Na akwata proposer, Mheshimiwa Mameni, na seconder, Mheshimiwa Malinga. Na ĩndĩ yu, twatwaa kwa IEBC ku clear. Na twĩ straight kwa IEBC. Kũkĩlĩa kana nĩngũfiti chapter 6, mathangũ monthe nĩ namo, nĩ citizen wa Kenya, nĩ of sound mind, nathi nosa valũa ya ndakĩtalĩ, Yes. Na nosa valũa kana ndi bankrupt, IEBC mani clear. Nũkwona? Okay. Mani clear yu clerk yu, ambĩkĩa katika ballot paper. Nũkwona? Alright. Na nyingĩ nendea kũna siasa. Na wesa ũvĩta watw'ĩka speaker. Na kwa bahati nzeo, navĩta. Na kĩla navĩtie, nũndũ nĩ member wa kĩama kya Wiper. Member. Member, yes, number 762. Yes. Nyie inanĩie kĩama kyakwa ndaya, ona ĩtha kyangwata kw'oko. Na nendeea kũkĩkwata kw'oko, kũtembea na party leader, ngũthi syathĩnĩ sya kĩama. Ĩndĩ kwĩsa kwĩtha no ngwona veka ndikwendekana. Ve nzama ĩkũsanĩwa. Na mavanga speaker o twamwenda mavanga kũmbumya, o kĩla kĩama kya Wiper. Mavanga kũmbumya. Wiper nĩyo yavangĩte. Ona ndaminĩte mwaka, ino mavangĩte kũmbumya. Ĩkwĩthĩa ũla move ya motion ya impeachment nĩ wa Wiper. Ala monthe 90% masainĩte me ma Wiper. Nũkwona? Na ve vandũ valũa yaandĩkwa nĩ kĩama kya Wiper ĩkwĩa MCA ma kĩama kyo kĩnengwa nĩ candidate witũ mũikamumye. Tondũ ũkwona valũa sinaandĩkiwe kwa ma MCA ma Kilifi makwenda kumya speaker wa Kilifi. ODM maandĩkĩa valũa. Na ĩvinda deputy speaker witũ wa Kitui aumasw'a, kĩama kyaandĩka valũa. Ĩvinda minister wa finance wa Kitui anaumasw'a, kĩama kyaandĩka valũa. Woona valũa ya kĩama kya Wiper ĩkwandĩka ĩkwasya kĩnengo ndakaumw'a. Ĩla nonie nĩ ĩno ya show cause. Wonie o ya show cause. Nũkwona? Na wasya ũla wandĩkie ona oyu tũũneena, kĩama kya Wiper kĩla nĩnĩngendaa mũno, kĩendee kũvangĩĩa kũmbumya. Mendee kũandĩka mũswada, membumye. Kĩu kĩ mendee kũvanga. Nũkwona? Ũu tũũneena. Nũndũ ũu tũũneena yu. Ĩndĩ menda shortcut, mona yu ati yu, maendie makenga nĩ wakili. Wakili ũsu navutwa wĩa, by the way, ndesĩ kĩla ndesĩ. Nyie nĩ wakili. Endie makenga amea ati ve shortcut ĩngĩ. Twamũveta kĩamanĩ, automatically nĩwauma kwĩthĩa speaker. Nyie speaker ndyanominatwa nĩ kĩama kya Wiper. Ona ngaamũa kuma syo Wiper syo nĩ kĩamanĩ no nume. Na ũkaendeea kwĩtha na ngwendeea kwĩtha speaker. Nũkwona? Kwoou ĩndĩ MCA kana MP ũla mũndũ w'onthe anominatwa nĩ kĩama kya Wiper under section 38 ya Political Parties Act. Ĩla kĩama ĩkĩĩsya kana nĩnaendie kwona twonga mathangũ, na nomination ũkĩmaanisya mamanza candidate ũmwe. Na wakona kwa katika ũspika twaĩ ma candidate atano ma Wiper. Nũkwona? Kwoou nĩ show cause kyaũ? Kũu kĩndũ kya mbee. Kũu valũa ũsu nũũsũngĩa. Nũndũ nonie wanewa timeline. Kĩsheria, nũndũ nĩ wakili, nĩmeelesye nĩme, I think mwandĩkĩa the wrong person. Andĩkĩie ala, ikwĩtha imaandĩkĩte me MCA ma Wiper ala manendie State House, nĩmakandĩkĩa andũ mengĩ. Asu no maandĩkwe na masũngĩe. Ĩndĩ nyie ta speaker, kĩama kya Wiper kĩmanyĩkaa nyie ta member. Matofautishe kĩnengo ta member wa Wiper na kĩnengo ta speaker. Ũkethĩa manambandĩkĩie ta member, o, no mo member. No nĩmasũngĩe ngũmea ĩ ta member, ethĩwa ve vandũ nĩwetie kĩama kĩngĩ, nĩ pole. Ĩndĩ mambandĩkĩe makandĩka Honorable Kevin Kĩnengo Katisya, speaker. Kitui County. Maninge, kĩama kya Wiper kĩninge speaker wa Kitui ndaya. Speaker wa Kitui ongamĩe ma MCA ma syama syonthe. UDA, NARC, Jubilee, Independent, monthe. Kũu meninge ndaya. Na ingwenda kwanza membĩte wekeo. na makwĩtya ma MCA ma Kitui ũekeo nũndũ wa kũninge matharau, makwoni matharau speaker woo. Nũkwona? Kĩu no meninga we, no mepĩtĩkya ũekeo. Nũndũ nĩmakosie ma MCA ma Kitui County Assembly. Nũkwona? Maũndũ aya onthe maendee kũ happen, Speaker. No wasye kyama kya Wiper nĩkĩũkũthĩny'a? Kĩama kya Wiper kĩnzĩnĩtye mũno. Ĩĩ. Ĩndĩ ta ngũtavya Erastus na asyaĩĩsya makwĩthukĩĩsya kana nalikie Wiper kwa hiari yakwa. In fact, I am a life member. Ndwalasimĩthw'a. Ndialasimĩthw'a nĩ mũndũ. Nũkwona, 2016, inalikie kĩamanĩ kya Wiper, na ĩvinda yĩu kwanza, kana ũtw'ĩke life member waĩvaa 100,000. Nathi noosa loan kwanza, na ndiĩ na wĩa. Neva 100,000 kana nĩtw'ĩke life member. Nũkwona, kĩamanĩ kya Wiper ngauma nenda, ve mũndũ akandũngya. Ninyie ngauma nenda. Nũndũ ĩ, nĩkie ata? Methĩwa Manzola membe kũla Ndau, kwĩva members methaa mengĩ, membe Sikuru, membe Mombasa, membe kũ, mathi mamumye. Nũkwona, I'm an ordinary member, ordinary member. I have no office in Wiper. Nũkwona, ona soma katibanĩ ka Wiper, kasome nesa, ve vandũ speaker awetawa katibanĩ ka Wiper. Vaiĩ. Vaiĩ kabisa. Soma Political Parties Act. Ve vandũ speaker awetawa. Nũkwona? Lakini nũndũ wa goodwill, ĩla twanyuviwe ta ma speakers moka maweza kwĩthĩa we are members ma kĩama kya Wiper. Ta imokie matwĩta matwĩa tũlike katika nzama ĩla ya Wiper National Executive Committee, kana NEC. Nyie speaker wa Masakũ, speaker wa Makueni, atwekewa. Nĩ resolution ya other NEC members. Lakini twĩ anywhere katika Wiper constitution. Nũkwona? Ĩndĩ kaũ wendee wĩse kwĩthĩwa nĩ meeting ndio zitarua. Nũkwona? Ndavasyo ila meeting kwendeka nũke kana nĩsomewe. Ila meeting syũsamĩa maũndũ ma kĩama. Kũsa ndikwĩtwa. Ũna wĩtawa meeting ũkasomewa. Ĩndĩ kya kũsomewa ngwĩtwa kana nĩsomewe. Na ningĩ ndononie ona i group nĩ yo imembumisye. Nũndũ nũkĩte nono waweta NEC. Nĩwie nĩumiswe mwe na speaker Kiusya nĩmumiswe group nĩ WhatsApp ya NEC. Ũmanyie ata woneka wĩthĩa wende. Manyie wĩyone na namanya nũndũ nũkũka. Nũkũka confirm. Nĩw'o, nũkweli nĩ kana group nĩ ya WhatsApp ya Wiper NEC. Ĩyo ĩnumiswe. Na my colleagues pia Kiusya nĩumiswe. Na ningĩ ti ũndũ kwĩthĩwa na kati. Mwĩ elĩ, vai mũndũ ũmwe. Twĩ elĩ. Ĩndĩ ndikwate ũndũ. Ũndũ katika katiba ka Wiper. Ve vandũ speaker awetawa ta member wa NEC. Kasome. Nũkwona ve vandũ awetawa makĩtie kũtwĩta kwa o kwenda kwoo. So, ethĩ mombumisye kwa kwenda kwoo, ve thĩna. Na pia naonie mandũ me message mwambĩte meeting ya NEC ya Thursday, ndĩsĩ ĩndĩ mo memba vũvwanu, mombumya katika NEC, mombĩte katika meeting ya NEC. Njĩsike mendesye, wakili ũsu njĩsike endesye. Na nũthĩ. Ũkwĩ ninye natoa nĩ wakili, ũngĩ namatetheesya. Ĩndĩ mandũ ũngĩsye, yu mendee naĩ. Na nũthĩ meeting ĩsu wĩtiwe? Ũsĩ, nĩkwetie message ngwĩtwa. Ngwĩkalanga, nauma katika group ya NEC. Kũwambia ũkata message. Nũkwona? Lakini pia, ona ũketha ndeumĩtw'e, nĩna wĩa wa mbunge wa kũseũvya maũndũ ma budget, ndikwĩsaa kũthi. Nũkwona? Lakini ũketha ndeĩ na kwa mbunge tha nendie. Lakini kwetha imembumisye group, nĩ nĩthi kwĩkata, ĩmaanisye ndikwendekana. Na imepia kikatiba ka Wiper nĩ kana speaker ndetha member wa NEC. So it's okay. Nyie nĩ ordinary member. Member. Member wa kawaida. Wĩ member wa kyama. Veletwa loyalty. Wĩ loyal kwa kyama kya Wiper. Nyie nĩ loyal, nĩ loyal kĩamanĩ kya Wiper mũno piũ. Mũno piũ. Lakini wĩthĩĩtwe wĩ loyal. Mbikũ yu nĩ loyal wa kĩama kĩu nũndũ nĩningĩte kĩama ndaya. Nũkwona? Lakini andũ nũseo nĩwe nĩmea matofautishe kĩnengo ta member wa Wiper na kĩnengo ta speaker. Ve syĩndũ menzũkũmĩaa kĩtatonyekana. Maũthi, ve na court orders na mambĩa umya mũtongoi ũno, kwĩthwa na ũyu kotinĩ, kwĩna makoani ma house leadership, ya majority leader, deputy majority whip na majority whip. Menda mamaumye. Ngũmea atĩĩi sheria mamaumye. Makwatye kĩnengo nĩ wa kũlea, ngũmea atĩĩi sheria. Ngũmea mũtofautishe kĩnengo ta speaker na kĩnengo ta member wa Wiper. Nũkwona? Nathi syamanĩ sya Wiper mara mengĩ, ngũthi ngũnwa matharau openly. Okay. Nyie ngũvumilia. Nũkwona? Matharau mengĩ piũ, kũsa kũtha nditakwendekana. Nenda nĩsomewa ona mbee wa andũ. Nyie ngũkĩlya. Nũkwona? Na ũkĩlya nasye nyie kĩamanĩ kya Wiper, nĩthĩte nĩ loyal, mbiko yu nĩ loyal, ngendeea kwĩtha loyal, mbiko kĩla ngamũa kĩ Mũkenya, yu ngwatia katiba ka Kenya, kĩla ngamũa kuma. Na ndũkwona kũthĩnw'a na ngauma nenda. Wenda. Ĩĩ, ve mũndũ akandũngya. Na ndũkwona ĩvinda ta yeno ĩvikie, wĩvetange nũndũ mathĩna onthe. Erastus nakwĩa ĩ, kĩamanĩ kya Wiper, ngauma nenda. Onakwa nĩna shares vau kĩamanĩ kya Wiper. Ĩĩ, au tu twĩkale nthĩ, twĩke masavu, meninge shares syakwa. Nume. Ĩĩ, ngauma nenda. Kũu ngewa ya disciplinary action, kũu nũkwosewa matambya. Atũa myendi, ĩta ngũtavya Erastus. Ĩvinda yĩla yĩĩ ya vu ĩtina, ya syama kwĩsa kwĩtha nĩ kĩama kĩmwe, ĩkyathĩnisye andũ, kanũ, kwĩsa kwĩthĩa atĩ kĩama kyasya nĩ kĩtw'ĩke, nĩyavĩtiwe nĩ ĩvinda. Ũyu twĩ na katiba keũ, katiba kau nĩnge ndaĩa aki sya Mũkenya. Nũkwona, ti aĩ mũndũ okĩla ũu akwĩe, ndũkwatĩĩa party position. What is party position? Tũkũkũlya Erastus. Ĩkwĩthĩa ĩ, State House. Nevo, me MCA 44 mevo. Deputy governor wa Kitui, baada ya kiumwa kĩmwe, nake akũthi, athi State House. Ũ deputy governor wa Kitui, Augustus Kanani, twaĩ nake Nzombe. Nĩnamwonie. Empowerment program ya women and youth. Nzombe twaĩ nake. Kitui East. Na athanga, ona ngũsanga. Mbona ndinandĩkwa valũa? Mbona nyinyi nandĩkĩwe? Ala me MCA ma vala methĩaa side-inĩ ya, ũpandĩnĩ wakwa, mo mandĩkĩwe. Mbona wenda nandĩkĩwe? Ĩndĩ ve ala ma mwongoni angĩ ma ndani. Nũkwona? So, nĩ discrimination. Na kwa Kĩsũngũ nĩ targeted discrimination, kana nĩ menda kũmbathũkany'a, makwenda kũmina kĩsiasa. Ini ĩsi mĩvango yonthe, no siasa ya 2027 Erastus. Kĩnengo menda kũmina mapema. Kana ala angĩ maumĩte royal family, mose ivĩla. Nakwa nĩmea, Ngai nĩwandw'ĩkĩthĩtye speaker, na Ngai nĩwakaamũa future yakwa, ũnĩ wakwa. Ona makeka ata, ningĩ mookie, mekĩa vitii woo w'onthe, makya Kĩnengo ndakatw'ĩke speaker, na natw'ĩka. Ti Ngai andw'ĩkĩthisye. Nũkwona? So, nyie nĩnengete kĩama kya Wiper ndaĩa mũno. Ĩndĩ nĩkĩthũkũmĩte, na nga invest mũno politically, na me andũ ngiuma kwenda. Angĩ mookie oyu. Ĩĩ, nĩndĩ mookie angĩ. Na mambĩthĩe o vano. Waweta siasa sya 2027. Ĩĩ. Ko ũtangasĩte ve kĩvĩla ũkwĩtye? Na mbona naku na ũtavisye? Ĩĩ, nayo wamu wa kelĩ. Naku yenye na ũtavisye. Nyendaa naku ye nũlikene. Eka kũna ũndũ waisye. Waisye kĩvĩla kĩla ũtetya nĩ kya women rep. Ĩĩ. Na kĩvĩla kĩla ũtetya nĩ kya MCA. Kwanza ngũlingana ve ĩvinda waneenea wĩsĩ kũrũ, wasya MCA wavu ti Mwange. Ĩ, Mwange na ngamũkwata kw'oko. Na wasyoka mũkwata na kĩama kĩũmwenda. Kĩama kĩũmenie kwĩsa kwĩtha nũngwataa kw'oko. Endie etwaewa Kĩnengo mumie. Me expect Mwange aumie Kĩnengo. Ĩsu nĩ ward ya Sikuru, nĩ ward ya Sikuru ũsu tiw'o? So Mwange, Ngai akamũtesya asyoke. Onetha maũmwenda. Nenda asya kana nũvĩndũka. Eka ndivĩndũka. Nĩwona nĩlike nũndũ wa ndavisye. Ndivĩndũka. Waisye kĩvĩla kĩla ũtetye, ivĩla ila ũtetye nĩ isu ilĩ. Itatũ. Itatũ. Na isye ĩ. President. President ũyu nĩ o mũnini. Waisye. Nũkwona? Waisye ũkwete mbau Kalonzo Musyoka. Waisye. Nũkwona, na ũyu nĩ o mũnini pia. Haya, na asye kya MP nonĩtie. Kya senator nonĩtie, na kya ngavana nonĩtie. Itatũ, isu nonĩtie. Nũkwona? Na ĩvinda yĩte ĩvika, ngaweta nĩkĩvangwĩtye. Na ĩndĩ ngethĩa leveni. Ĩndĩ ikwĩsa kwĩthĩa asu menda kũmina, nũndũ kwĩ ala makwenda mose ivĩla. Na Ngai nĩwatũnengae ũtongoi. Ũtongoi umaa kwa Ngai. Nũkwona? Kũu Erastus, ĩla mĩvango ĩvo nĩ ya kũmina Kĩnengo. Ve ĩngĩ. Ko wĩ mũisyo ata? Nũkwona? Wĩ mũisyo ata? Menda kũmina. Kĩnengo. Nakwa nĩ wa Ngai. How threat are you to those individuals ũtoweta? Ko wĩ threat ata kwoo? Nĩ, wĩsĩ, andũ mendaa mũndũ akwenda kwana. Matakwenda. Nũkwona? Na ndikwenda kũnena ngewa mbingĩ vano. Ĩkwĩsa kwĩtha ĩvinda yaku nĩ ĩnavika. Ĩndĩ ĩvinda yĩte ĩvika, ndethĩĩtwe konanĩ mũno. Nũkwona, ikwĩtha yu kĩla kĩũtewa andũ kũu nĩ kana Kĩnengo nũkũmbetray kĩama. Yes. Kĩnengo nũkũmbetray party leader. Mo mekwenda kũweta w'o the other side of the story. Kana Kĩnengo ekwata. Nũkwona? So, ĩvinda yĩte ĩvika tũkanena ngewa isu syonthe. Ĩndĩ kwoyu Erastus, nĩningĩte kĩama kyakwa ndaĩa mũno. Nakyo kĩninge ndaĩa. Kĩninge ndaĩa. Talking about party leader. Wai, etha ndiũvĩte wa PA wake. Nĩguo. Naye mũthũkũmi wake. Mwathũkũmĩte ĩmwe kwa ĩvinda yĩasa. Na nũweta andũ mokie kyamanĩ kya Wiper. No wĩthĩwe andũ angĩ me nthĩnĩ wa kyama kya Wiper, apart from the party leader, nĩmo meũkwĩsĩlĩa mathĩna aya na kũnyamasya kũu meũkũnyamasya. No kweli, na andũ mokie oyu makwenda wĩsĩ kyamanĩ kya Wiper nakĩlikie 2012 nĩ university. Na volunteer. Yeah, 2012. Nĩ kenda 2016 watw'ĩka na life member. Twekala. In fact, party leader, ngwelesye o vanini, nũndũ nĩmũnenge ndaĩa. We ndambĩsĩ. Twaĩ o kũno, ala me kũũ kando, twĩ very junior. Na ningĩ tumĩte nake Mwingĩ North Sikuru. Yeah. Nyie namwĩsĩ, ĩndĩ we ndambĩsĩ. Nũkwona? Party leader amanyie, nakomana nake 2015, kĩlasinĩ kya masters. We mwene amanyie, ndambĩsĩ. Nũkwona? Tũkomane katika kĩlasi kya masters ya law, ĩvo twakomanie. Nairobi University. Nairobi University. Nairobi, that is. Nũngamĩe anafunzi monthe. Na class president. Nĩweew'e, kwanza twĩ na Mheshimiwa Mutuse, MP wa Kibwezi West. Twĩ nake kĩlasi kĩmwe. Na unye, ĩla nookie Mutuse ambĩta ambĩa, "Kinengo, nũmanzwa nĩ Kalonzo?" Namũkũlya, "Kalonzo eku?" Ambĩa, "Ola former vice president." Namwĩa, "Hapana, Mutuse nĩwangenga. Ekata kũno." Nũkwona, nyie ndyĩsĩ kana nĩ classmate. Mutuse ambĩa kana ngwe ũkamwone. Nĩnathi namwĩthĩa parking twakethania, ambĩa, "Ye mũndũ wĩtawa ata?" Namwĩa, "Nĩtawa Kinengo." Na kuma ambĩtaa Katĩsya. Nũkwona? Akũlya, nĩkũlya, ũla kwĩtwa Katĩsya kũu nĩ wa Zikuru? No Katĩsya is my surname. Twamanyana na twatethania ta colleague, ta classmates. Twatethania mũno. Ĩla twaminie sukulu 2016. Yes. Ambĩa, "Ĩ, na yu ĩ, ndweke twendee na campaign." PA wake ũla evo anauma, ambĩa, "Ndwendeesye wĩa." Nanye nendeesye wĩa, nosa wĩa yu, nosa wĩa ta wĩa. Na twathũkũma, twakũna the campaign sya 2017 syonthe. Na nendeea kwĩthĩa vu nake, anamũkwata kw'oko. Nũkwelewa? So, you, that is how we met. Maũndũ angĩ ma sukulu, I appreciate him. Nĩ kusema, e MP wa Mwingi North, o tondũ ũyu, ma MP maninganae bursaries. Na pia county government yũningane bursary. Nyie nakwatie bursary yake. E MP wa Mwingi North. Na ngwasya nĩ mũvea. Na pia o tondũ MP witũ wa Mwingi North Malili aningane bursary. No nakwatie bursary. Nũkwona? Lakini pia Erastus, sangwete kawa nethaika kuuma mũndũ ngaĩtye wekĩo. Ndiĩtĩkĩla kũtw'ĩke yu kũsomethwa kwa kw'onthe nasomethisw'e nĩ Kalonzo wa Musyoka, kĩu nĩ ngwaya ti ũkweli. Inyakwa, my mother was a single mother. In fact, aĩ waitress, athũkũmaa kĩlavu. Na nĩwĩkĩie vitii vyũ, anzomethya na tip, ila tip mwendaa mũninge mawĩta. Eke vitii vyũ anzomethya. Na kwa bahati nzũku, 2009, etwa. None nĩndĩ namina pia form 4. Nũkwona, kũu pia ndiĩtĩkĩla mũndũ ũmwe kwenda kwosa credit kya inyakwa. Inyakwa nĩwanzomethisye. Othũkũmaa kĩlavu akwate tipu, enzomethye. Ĩndĩ ngwaĩ nĩ mũvea kwa bursary ĩla nakwatie, nakwatie bursary. Nũkwona? Na pia bursary kwĩ nĩ ngoo mũndũ mũĩ. Onakwa noneteteete kĩmakisi. Nũkwona? Nakwata bursary. So, I appreciate MP wakwa Mwingi North that time. Yeah, na nĩwe party leader wakwa ũyu. Nĩngwasya nĩ mũvea nĩwaningie bursary na yandetheesya. Na pia family yakwa kũla mũsyĩ meka harambee syoo mbingĩ, masanga, mandetheesya. Sure. Nũkwona? So, ininge ndaĩa party leader wakwa mũno. Na yĩla twakomanie 2015, na twathũkũma na ĩmwe, nĩnatw'ĩka PA wake, nĩnatw'ĩka mũthũkũmi. Ũkwĩ Erastus ũũ, ũkuma vano mũtongoi, wathi wakwata wĩa BBC kana CNN. Nũkwona? Mũtongoi TV manzĩa kũkwĩa ũkwa, teka nĩ ithyĩ, ndwĩthe wĩ kũu, ũkwa we mũthũkũmi. Nũkwona? We mũthũkũmi. Yes, sure. So nakwa nĩ mũthũkũmi ovisinĩ wake. Nũkwona? Nĩnathũkũmaa na ngwĩva mũsala mwezi wa mwei. Na kĩla nakwatie wĩa ũngĩ Makueni, nathi Makueni. Natw'ĩka political advisor wa Kibwana. Wa Kibwana, yeah. Nauma Makueni, nakwata wĩa Kitui. Wa speaker. Na wa Kitui. So nĩ mũthũkũmi. Nũkwona? Nice. Yeah, so nũseo andũ maweta ũla ũkweli. Kwĩthĩa andũ menie kũmbananga. Kinengo watethisw'e ĩ Kalonzo, na wanzie kũmũbetray. I appreciate him. Okay. And I respect him. Lakini nake nĩninge ndaya. Na ndakende kũmbananga mbee wa andũ. Yu athi kyathi na kwanza kwasya ati Kinengo osie kavyũ andonya mwongo. Nĩ mũtũnyie kavyũ keku. Nye kũthi State House ve mũndũ onyie kavyũ. Kũthokya atongoi moke Kitui mete maendeeo, mete malelũ. Ve mũndũ onyie kavyũ kweli? Ũla mũndũ andonyie kavyũ nũla endaa kũmbumya. We ndendaa kũnisupport nduĩke speaker, na pia nĩwe aisye numwe. No ii pia majie nandĩkwe valũa, show cause letter. Kana kũtw'ĩke numwe through the back door. Kũtw'ĩ kũtonya kavyũ. Okay. Anyway, wĩkũlya kũlya ĩsu, mũsyaĩĩsya nũkĩtasoma maũtũmani maku, nĩnĩmene, nĩmwendee na ũtũma Facebook Mũtongoi TV, twĩ live Facebook, wathi vu tia ũtũmani waku, twĩ live YouTube, ĩmwe kwa ĩmwe, semba YouTube, tia ũtũmani waku vau, nĩngwĩtha ndiũsoma, na ĩndĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, tũma ũtũmani nĩũkĩte kũsoma maũtũmani asu ĩtina wa ndatĩka nini mũno. Speaker, ndisyoka kwaku nĩ kenda nĩnisome maũtũmani. Nĩnĩthĩtwe, nĩwaweta mbũmbano, nũnathokisye atongoi Kitui. Ona yu moke ĩngĩ nĩngũmathokya. Kwanza mavangĩte kũka. Wa thanthatũ Kĩthimũla kwa Mũtonga. Kwa Mũtonga wa Kĩthimũla. Ndinaĩ na mheshimiwa wa chumwa. Mheshimiwa Kĩvuti. Yes, yes. Nake kĩlungu nĩ kya kũmbĩa siasa. Yes. Wa chumwa tũnaĩ nake vaa twawona kĩvĩndĩ kĩnaĩ kĩseo mũno, maũndũ ma state of the nation. Na new'a aweta kana DP Kindiki nĩũkĩte kwa Mũtonga Kĩthimũla. Na tũkamũthokya. Kũketha voe. Ngethĩa vo. Good. Nĩwĩthĩtwe wĩthi. Syathĩnĩ, nakwonie Kitui East. Nakwonie Chuso. Etha ndiũvĩtya, nakwonie Kitui Central. Kitui Central. Na Kitui South. Kitui South. Ve kĩmwe na atĩa? Vai kĩmwe atĩa, sya Kitui. Sya Kitui. Vai kĩmwe atĩa. Ona ingĩ syũkĩte sya Kitui Rural, Kitui West na Mwingi Central. Syonthe ngathi. Good. Yu ĩũlũ wa mbũmbano, vanaĩ na ũmbano naĩ mũnene, Muuna Village, Syĩkũrũ, kũla umĩte. Ĩnaĩ vo, Kĩnengo ndinakwona. Ethĩwa nũũthi mbũmbano ithi sya silikalĩ, atongoi ma silikalĩ sya empowerment, nĩkĩ ũteũthi mbũmbano sya kyama kya Wiper na wĩ memba wa Wiper? Nĩ mũvea. Wakũlya ĩkũlyo ĩseo mũno. Mbũmbano ii sya serikali syĩ katika public place. Nũkwona, syĩ mĩsyĩ kwa andũ. Nũkwona, ũkwĩ Erastus ndio kwaku ũtenzoketye. Ũmbano wa Muuna wee mũsyĩ kwa party leader witũ wa Wiper. Mũsyĩ kwake. Ũmbano waĩ. Na nyenda nzokya. Ndwaĩ mũthokye ũmbano? Eka ndiye mũthokye. Aya, ala me MCA methĩa ũpande wakwa, Mheshimiwa Kalenga na Mheshimiwa Kabilisi, mendie mate avoku malungwa. Lakini no wakĩw'e. Malungilwe, yes. Yu ũketha nendie, ngalungwa mbee wa andũ makwa. No kwĩ mũsyĩ. Si kwĩ mũsyĩ. Kwĩ mũsyĩ, kwĩ. Actually, more than 60% ya ala andũ ma Syĩkũrũ me vau, na andũ ma kwakwa, na andũ ma mũsyĩ. Nũkwona? Na pia ineesĩ kĩla kĩũthi vo, kĩla kĩũthi kũnena vo. Ineesĩ. Ikwĩthĩa andũ makuo kuma Masaku, angĩ mauma Makueni, angĩ mauma na kũno kwasa, mawa kũmbumangĩa mũsyĩ. Mambumangĩa vu mũsyĩ. Na by the way, andũ makwa mathatie mũno. No wĩthĩe party leader atesĩ. Andũ maitũ mathatie mũno. Ũkw'ĩ, ndũvoya kana kũopia onetha nĩ kosi ata. Ũkw'ĩ andũ ma Syĩkũrũ, o ũndũ masyaie Kalonzo wa Musyoka, no masyaie Kĩnengo akatĩsya. Nĩ mũcheo take ũkw'a. Tiwe mũcheo weka. Kwoou nde ũseo eni make moe kũmbũĩa mũsyĩ. Onakwa nĩ mũsyai, vu ve asyai makwa. So ũmbano ũsu ndiye mũthokie. Na namba ya kelĩ, ineesĩ kana menda kũthi kũmbũa. Nakwa ta mwanasiasa ũmwe, namũa kava nĩtinde ngũkũnoa maũndũ makwa ta mũndũ. Kũte kũthi na ũndũ, ndũthi kwene ũte mũthokie, ona kwaku Erastus. Ona ũketa ndoa yaku yonthe vu mbitinĩ. Walea kũnzokia ndiũka. Ndũka. Asante. No weka nesa ũsũngĩe kũlya ĩsu ya ngewa sya mbũmbano. Yu speaker, naona twanena mũno. Tuo tũsisye namo ala matũsyaĩĩsye measya ata. Nĩw'o. Ũkesĩthya tũinena twĩthyoka. Nĩsĩ vaa vena mokũlyo kauta. Nĩkwĩie wenda ũkũlya speaker ũkũlyo. Semba Facebook. No wĩthĩwe ndanakũlya ũkũlyo ũkwĩw'a ĩĩ kũthũngũta. Nĩsĩ makũlyo mendaa maingĩ. Nĩngũsũngĩa. No wĩthĩe nĩnakũlya ala makwa, nake mũsyaĩĩsya na make. Ũyũ ngũnengae mwanya ũkakũlya ĩkũlyo. Na speaker nĩona osa kalamu. Yu nĩenda kũsomea makũlyo asu kana maũtũmani asu. Nĩambĩa na Facebook. Wa mbee etawa Leonard Kĩtũngi. Easya we nĩwendee na kũatĩĩa nĩ mũvea. Ronald Mbithi easya Erastus Mwamũkata ngelesye speaker ũsu mũtavye wĩa wake nĩ mũseo vyũ. Andũ ma Kitui twenda maendeeo siasa tũkakũna 2027 nĩ Mbithi, mũsyĩ nĩ kwa Mũtonga, Kitui West. Nĩ mũvea mũno. Asante sana mũno, mũvea mũno Mbithi. Joakim Kĩsangao, Kitui South tũkaumya mũtongoi ũilyĩ taku va? No wĩtye kĩvĩla kya MP Kitui South. We, okay. Mũvea mũno Kĩsangao. Good morning, Erastus Kĩthũku. Great Honorable Speaker Kinengo. Then my question is, Speaker is a ex-official in the assembly. How comes now it is directed to follow one side, or is directed to follow one side of political party? Otherwise, yetu ni macho tu, huku kwetu Machakos ndio kunawaka. Gregory Muthama Sunny Boy. Nake mũndũ ũnĩtwa Esther Kamene, thũkũma andũ ma Kitui nesa, nũndũ Wiper no ũteti. Kimiti General, Super Speaker, Peter Kilonzo, alafu, okay. Matthew Kiyo, vamwe vamwe, asante. Sami Kiteme, Kevin Kinengo is a brilliant guy. We need him in Kitui County for senatorial seat. Visionary and determined to better lives of our people. Mũtavye kĩĩ kya senator nĩ kyake. Sami Kiteme kutoka Kitui Central. We mũno Sami. Boniface Wambua, Kelvin wĩ mũtongoi bro, emea vau pyũ. Sua kwĩa ũkwatĩĩe, vau ũkwatĩĩe. Nĩenda kũsisya, ndinamina Facebook. Facebook wena maũtũmani kauta. Ve mũndũ ũngĩ ũkũmbĩa, "Good morning, Mister Nzomo. This is Cyrus from Kampala." That is Uganda. Nĩ mwĩsĩ, Cyrus nĩ mwĩsĩ. Thank you for bringing the speaker of Kitui County. Mister Speaker, hongera sana. I concur with the speaker that Wiper is interfering with counties speakers and they going against Party Act. They should keep off speakers' work, that is Machakos and Kitui County. Ben Bonke, kwa mũkũlye, ayumbayumbaa nĩkĩ? Okay. Nĩwandĩka ĩsu. Benjamin Kioko, mũkũlye State House alatĩtye maendeeo meva? Samson Musyoka, twamũka nesa Erastus, kwa kũlya spika ũsu, nĩkĩ Kitui kumaa atongoi aingĩ ala mavunyanĩaa mbaĩ ya Mũkamba silikalĩ nene ĩvinda yonthe? Daniel Mwema, Mutia, Kĩluma, Kamandeo, Tiunde, kethany'a ngalĩko isu. Sharon Mwendwa, pole, Sharon Mwendwa, I advise him to reply to the show cause letter, nĩ show cause, eh? From Wiper, it has no legal basis. Ũsu akwĩa ndũkasũngĩe. Ndũkasũngĩe valũa ũsu wĩ na legal basis. Mũvea mũno Sharon. Advise him not to reply. Asu. Mũvea mũno Sharon. Speaker Kinengo, tuelezee ũthũkũmi wa governor ũndũ ũtienye na budget. Is it possible for the executive to work well when there is no prudent stroke poor allocation of revenues in the budget? Nĩwakwatie kũlya ĩsu nesa? Nakwatie nesa, ngũsũngĩa yu. Kwanza na nzĩa na yu. John Nyaga, mũtumishi, naamũka nesa Erastus, nĩ vaa Makima, Embu County. We waamũka ata? Nĩnaamũka nesa, tindai nesa, asante. Pastor Timothy Gashau, ũvoo nĩ mũseo, Pastor. Nĩ mũvea. Matũmanie nĩ mene. Ve mũndũ ũngĩ vaa natie no ũtũmani wake. Okay, okay. Kuja hapa wewe. Hi Erastus. Say hi to Speaker Kinengo. First, I want to appreciate him for good work, and having listened to him, he has cleared the air, and I want to ask him not to relent on his quest for good governance. Ũsetwa Josephat Motati. Eka nũke YouTube. Kwĩye vaa maũtũmani nĩ wĩtũma kw'onthe, YouTube, Facebook, na 2 3 9 1 5 ĩnũkĩte vo. Ve mũndũ ũkwasya ĩ, vaa YouTube, etawa Sirkas. Tell Kinengo, hiyo kiburi itaisha. Charles Ndeti, Kinengo ũsembete mũno. Kinengo na Mutuse, hakuna tofauti. Ndĩsĩ wasya ata, nĩwĩsĩ asya nĩ aĩ classmate. So, I don't know, wĩmaanisha ata. Ũmũnthĩ namanya kana Mutuse aĩ classmate wa Kinengo. Tweka nake masters. I never knew that, bwana. Na twa graduate ĩmwe. Na pia party leader wa Wiper, eh? Yes. Maĩ vamwe class-inĩ. Yes, yes. Ah, that's good. Eka nĩsye maũtũmani 2 3 9 1 5 nĩ kenda nĩnenge speaker mwanya, wĩsaĩthĩa nĩ wasũngĩa makũlyo asu. Nũndũ nĩona ũmũnthĩ mwamũa mũkũlya makũlyo vaa kabisa. Nake ambĩie mũsũngĩa onthe. Vai mũkũkĩa. Erastus kethye speaker na ũmwĩa oke Mwingĩ North eti kĩvĩla. Mũtongoi TV, ninye Paul Ndunda nĩenda ũkũlya Kinengo atũtavye kweli no mbaka tũthi Ikulu nĩ kenda twone maendeeo. Ĩkũlyo ya kelĩ, speaker nĩwe wĩtĩkĩlĩtw'e kũkũlĩlya wananchi maendeeo? Ũsu nĩwakũlya ĩkũlyo waĩle ũmũsũngĩa. Okay. Erastus, kethya speaker Kinengo, na ũmwe akwatĩĩe vau, ngewa ya vomwe na vayetwa tũienda. Nĩtwa Mũsyoka, kuma Kamũw'ongo. Kamũw'ongo nĩ Mwingĩ North, eh? I know Kamũw'ongo. Nĩ kwitũ, ũnenokete. Kamũw'ongo nĩ vene nesa mũno. Vaa ve na makũlyo angĩ meva no? We. Ũũ nũmwĩsĩ. Ũkũlĩtye makũlyo, ũũ nũmwĩsĩ. Kitui journalist. Etwa Paul Mutua Kanyange. Nũmwĩsĩ? Paul Mutua nĩ mwĩsĩ. Nĩ ithe witũ. Ena makũlyo ana. Actually, Paul Mutua, ndwaelesya ũndũ onaku ũthũkũmi waku kya ũndũ mwaendie. Paul Mutua ndithũkũma, nĩ internship KNA, Kenya News Agency, vau vakuvĩ na Huduma Center. Paul Mutua nĩ amwe katĩ wa journalist ala tweethĩie kĩwanzanĩ, na kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, matũtethya. Ndiakwa nĩ ithe witũ. Nĩ so, mwĩsĩ mũno. Nĩ ũmwe katĩ wa journalist ala, na ninga na story very unbiased. Na so ve story yake nasoma kwa People's Daily. Story very unbiased. So, mũvea mũno kwake. Kanyange nĩ one of the journalist matethetye journalist aingĩ upcoming. Nĩw'o. Nĩ ũmwe woo. Aya, yĩ na makũlyo ana. Number one, a section of MCAs accuse you of arrogance, misconduct, and impropriety. What's your take? You have refused to recognize, ĩĩ number two, you have refused to recognize Wiper Party leadership changes in the assembly. Why? Number three, you seem to be having grown big-headed of late. Why do you disrespect and demean party leader Kalonzo Musyoka? Number four, should MCAs impeach you, what's your next move? Akũlya MCAs maku impeach, what's your next move? Speaker, na ũndũ wa masaa yu, na twĩna ndatĩka 9, nenda kũnenge mwanya makũlyo na asu. Nĩ mũvea mũno. Wĩse ĩthĩa nĩwasũngĩa. Nona waandĩka ngoo mũno. Naandĩka syonthe. Nĩsũngĩe kwa haraka. Ti mũvea mũno mũsyaĩĩsya nũndũ wa maũtũmani maku wa ala wetha wĩtũma, na maybe nakwata mwanya ũngĩ tũtaminĩte nĩngũsisya ala angĩ ndanasoma, Speaker. Nĩ mũvea mũno Erastus na asyaĩĩsya maitũ ala makũlya makũlyo moo na ala ndetonya kũsũngĩa directly. Nĩmũmbekea nũndũ wa ĩvinda, na ala ngũtonya kũsũngĩa directly ningĩ kwĩsa kũtha nona ndata. Okay. Kembe ngwasya asu maneena ndeto positive kana sya kũmbĩkĩa vinya, nendee kũthũkũma andũ maitũ ma Kitui. Nĩ mũvea mũno. Ngwasya natw'ĩka speaker, kĩndũ kya mbee natw'ĩkie state officer, nĩ mũthũkũmi wa serikali. So nĩwasisya County Governments Act, sisya section 9, sisya section 10, sisya katiba ka Kenya konze wĩa wa state officers. Teka kwĩthĩa speaker wa mbunge ya Kitui, nĩna majukumu angĩ ta mũthũkũmi wa serikali, na kĩla meeting syĩkwĩtwa sya kũsukumĩa maendeeo kwitũ Kitui, ndilea kũthi meeting sya mũthemba ũsu, nũndũ nĩ jukumu yakwa ta mũthũkũmi wa serikali. So kwa ala makwona nĩnakosie kũthi State House kwĩtya maendeeo, nĩngũmea nĩ pole, ĩndĩ nyie ndilea kũthi kũu ĩngĩ kũmanthĩa andũ maitũ maendeeo. Na wĩsĩ Erastus, andũ mengĩ, atongoi mengĩ ma Kitui, nũndũ wĩsĩ maona ta ĩ siasa siendee. Ii ti siasa. Ii nĩ ũthũkũmi. Ũyu nĩ ĩvinda ya kũthũkũma. Siasa zikavika 2027. Na ningĩ tũkaikũna. Syavika. Tũkaikũna syavika, na kĩndũ kya mbee, tũendee kũvũana. Amba kũtulya ndu, ũthi ũvoye Ngai, ũmwĩe Ngai, mbikĩe 2027. Nyie kĩndũ kya mbee nĩ ya Ngai ndetheesye nĩkũvike. Ĩĩ. Na kũvika, ngathi ũla kwĩ andũ ma Kitui, nĩ membaitũ, ĩngũĩtye kĩvĩla fulani, either kya ũ MP wa Mwingi North, kya ũ senator wa Kitui, kana kya ũ ngavana, nĩngũkũlya mũnzilĩle na ũsilĩlo wĩ tei. Good. So, kĩndũ kya mbee twamba ũvike ku. So, yu mbaitũ nĩ ĩvinda ya kũthũkũma andũ maitũ ma Kitui. Na ĩkũlyo yakũlw'a kuhusu wĩa witũ wa vaa county government. Ũtanamba ũthi wa county government. Ve mũndũ ũtanoolwa, ve mũndũ wakũlya ngewa ya State House, nĩ kenda ũkwatanĩsye na kĩu kya State House maendeeo. Ve mũndũ wakũlya maendeeo meva asu mũnalatĩ State House. Wĩsĩ, ũkweli nĩ kana atongoi mengĩ ala maumĩte Kitui County, Masakũ na Makueni, ma MPs nĩ ma Wiper. Na ningĩ mo nĩmew'e mekathi. Na nũndũ wa kũkĩa kyama, maathi. We MP asakũwa, ĩta nĩmũkũlye, ĩthe MP wasakũwa, asakũwa athi kũ? Tasakũwa athũkũme na serikali nene. Kũu, ĩthe nĩ MP nĩwasakũiwe, athi mbunge, endaa kũthũkũma na serikali ĩla ĩvo, atwae maendeeo kwake. I MP ewa ndakathi kũkomana na mũsumbĩ, we asakũwa akũne kwa mwaũ? Okay. Nũkwona, nũseo tũtofautishe kĩndũ kya mbee, tũtofautishe President William Ruto, tũmũtofautishe we ta president, na we ta party leader wa UDA. Ĩĩ. Nũwĩtaa meeting sya UDA na kũmana andũ make na maonena. Ĩndĩ pia we ta mũsumbĩ nĩwĩtaa meeting sya Akenya monthe. Atongoi onthe. Na atongoi monthe. So ĩkwĩsa kwĩthĩa ala atongoi mengĩ maumĩte kwitũ nĩmaĩlile kũthi, nyie na MCAs. Na wase katika katiba ka Kenya. Nĩkasya county government na county na national government itwaĩle kũthũkũma twĩ vakuvĩ, yes, tũũconsult na tũũcooperate. Kũu nĩ katiba ka Kenya. Nĩkwĩthĩa county assembly nĩ arm ya county government. Pia twasya ta county assembly, tũthi twa consult. Nzũ nĩ jukumu yetu ta county assembly. Na nĩ katiba ka Kenya kasĩte ũu, ti nyie nasĩte ũu. Okay. Twasya tũthi twa consult na national government, tũmanye kĩo mavangĩte. Na ila projects twathi kwĩtwa ningĩ mwana tũwete ila project tũkwenda. Twaweta mbingĩ mũno. Mheshimiwa Nimrod Mbaya awetele lwa Chuluni Nzombe. Na ethukĩte na nongamie na nonga kw'oko. Mheshimiwa Rachel Kake awetele lũ wa Mutha Kanzi kũ side syonthe. Kwĩtha ekw'o. Ũkweli nĩ kana MPs maitũ wa Mwingi West ndeekw'o. Ĩndĩ nyie nonga manaweta lelũ wa Mbondoni, wĩsĩle Mĩw'anĩ, kwa Sikũ na Mũsila evo, Senator Mũsila naweta. Nũkwona? MP wa Mwingi Central ndevo, MP wa Mwingi North ndevo. Ona wa Mwingi North atevo, itwawetele lũ wa kando ya Kamuongo. Nũkwona? Twawetele lũ wa kuma Twĩmĩwa, ũvĩsĩle Syĩkũrũ, ũthi Ũsweni. Itwawetie, nyie mwene nawetie. Nũkwona? Ikwĩthĩa kwa Kenya nene mbaitũ. Na Kenya ĩna 55 million people. Akamba ma Kitui twĩ only 1.2 million. Isu nĩ less than 2%. Two, yeah, actually, 2.1% ya population ya Kenya. Twalea kũnyenyekea tũkasya ĩ mbaitũ, tũninge ikano. Ũkwona vala mũsyĩ Erastus, ona mũsyĩ ete syana mbingĩ, walea kũthi kwĩtetea vala ve au na inyaku, no wĩse kũlea vu. Kũu nũngĩ no ketete. Nũkwona? So, yu mũsumbĩ wa Kenya, President William Ruto, nĩwe father of the nation. Ona ĩvinda ya Father's Day, namũtext, namwĩa happy Father's Day. Nũkwona, na anzũngĩa. Nũndũ nĩwe father of the nation. Nũkwona? So, twalea ta Akamba, twalea kũthi kũnyenya kĩatũ mwĩai, vandũ ve vandũ tũvinyĩwa nĩ kĩatũ, vai tũkwenda kĩna, suruali nĩtembũkie, twende kĩna, ũkwate ĩthe witũ, akolwa, syana nĩ mbingĩ, Kenya nĩ nene. Nũkwona? So, mbaitũ, ala makwona tũnakosie, nĩ sawa, ũsu nĩ woni woo, na mo manenge woni witũ ndaya. Inyie ngũnenge woni woo ndaya, makwatye tũnakosie sawa. Na ve angĩ maũmbuma ngũme inamwekea. Kwanza vaa mĩtandaonĩ nona vaa ve membumangĩte tu, makũmangĩte mũno vaa. Nĩngũmakũlya, manenge woni wakwa ndaya. Nakwa nĩnenge woni woo ndaya. Nũkwona? Kĩla kĩngĩ, kĩu kya county government. Nyie na ma MCA makwa mengĩ ala tũthũkũma namo vakuvĩ. Tũnawetie syĩndũ ilĩ. Kĩndũ kya mbee tũnaisye ithyĩ tũthũkũmaa county government. Nĩtũnaamũie kũkwata kw'oko governor witũ, Doctor Julius Makau Malombe, athũkũme andũ maitũ ma Kitui. Na twamũie kũmũkwata kw'oko na moko monthe na vate conditions. Nũkwona? Vate conditions. Nĩsĩ yĩnee vano Erastus Mũ wa kelĩ. Tũokie vaa ve kaũ mwingĩ mũno katĩ ka Kitui county government. Nũkwona? Ĩndĩ kaũ ũsu nĩwathelie, nĩ mũvea kwa andũ maitũ nũndũ wa kũtũvoea. Na ngwasure ngavana witũ kana ithyĩ ta mbunge nyie nĩvo ta speaker, nĩtũmũkwata kw'oko. Nake atũkwate kw'oko. Tũthũkũma andũ amwe. Ama Kitui. Ũyu vateli myaka ĩlĩ Erastus. Myaka ĩlĩ ĩtie tũkanzĩa kũvona, andũ maitũ nĩmaũmĩa. So ithyĩ ta mbunge twamũe tũkwate ngavana kw'oko, tũvĩtũkĩthye budget haraka vatonyekana. Ĩndĩ pia nake atũnenge ũthei wa kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa serikali. Na ngwĩa ngavana kana twendee ũkunĩkĩla ũthũkũmi wa serikali, tũkakunĩkĩla kwa nzĩa ya ndaya. Tũmwĩa ngavana vaa ti vaseo, tũrekebishe, twĩtũmĩa nzĩa ĩte ya ndaya. Ĩsĩ vu mbeenĩ, na nyingĩ ngwoso o responsibility no twatũmĩe o nzĩa ĩte nzeo. O kũthi o syathĩnĩ, tũneena o ndeto sitakwaĩla, tũmũvũĩa kũu. Ngwasya o ĩngĩ nĩ pole kwa ngavana witũ na kwa serikali yitũ ya county. Ĩndĩ kwanzĩa oyu kũendeea, tũkakosana kwa nzĩa sya ndaya, o nake twavĩtya, ũthani o mũnini, na ma MCA mavĩtya, o twĩta kwa nzĩa sya ndaya, tũkosoana. So, Kitui County Government ĩ sawa. Andũ maitũ ma Kitui, mũkeve na wasiwasi, Kitui ĩ sawa. Ngavana akwete Kitui nesa, ma MCA maitũ ala mwasakuie me sawa, makwete malũmĩ. Pia tũnamũie namba two, tũnamũie kũthũkũma twĩ vakuvĩ na national government. Ta ma MCA mengĩ maitũ tũnamũie kĩu. Na isu nĩ katiba ka Kenya. Kana county government and national government should work in close consultation and cooperation. Kĩu tũnamũie. Kana ĩtũkwenda kũsukumĩa miradi ya national government yo katika ward sitũ. Ĩkwĩthĩa budget ya Kitui County nini mũno. Na oyu ve na cooperation yendee, ito yu national government ende gwaka masoko. So county government yũnengane land kana mũthanga, na national government gwaka masoko. So no tũkonsultea, na tũcooperate. Thank you. So ithyĩ tũkwenda kũthũkũma na serikali ĩla nene, twete maendeeo kwitũ. Na ningĩ Erastus, syavika ala mombĩ nzembete mũno. Ũkw'o, kasaũ kangya, nĩo kenyenya mũongo. Nyie ndi na mũndũ wa kũmbũkĩlĩlya mbaitũ. Ndina godfather. Ndi na godfather. Lakini ndiona Ngai. Nũkwona? Na ngalea kwĩkasakasa, ũkw'o nĩtiwe va. Kwĩ andũ mokilĩtye mavika va ĩũlũ. So ngalea kwĩkasakasa, vu ndivavika. So ngũmũkũlya, badala ũneenee naĩ, nũndũ vaa Erastus nĩ nzĩa naĩ syengĩvie, naku ndwĩkasakasa ũtakwa. Nũkwona? Kana tũtethanie, ikwĩsa kwĩthwa ũkw'o vala twalikĩa siasa two manini. Twĩthĩe ũkw'o andũ nĩmakĩaa changes. Na ũmũnthĩ takwa no ngima nane no kweli kũtwĩke nengo nĩwathela, no kũminwa. Ũkw'o ĩ, ũla mũndũ ena power ya kũmina mũndũ ũngĩ no Ngai e weka. Nyie ndikĩa mũndũ Erastus. And actually it is blasphemous. Kana nĩ kũtũla mĩao ya Ngai kũthaitha mũndũ. Ona kĩsiasa, ũkathaitha mũndũ ata? Nyie nĩsĩ 2027 Erastus. Tamũtavĩkye vandũ kũthatwĩ ndũ na andũ nĩmenzyaisye. Nyie, kĩla kĩvĩla ngethĩa ngwĩtya, ngeti na kĩla kĩama ngethĩa ngwenda ĩvinda yĩu yavika. Na no ngũtavye kana nĩnĩsĩ nesa vyũ, nyie nzũkũmĩte Wiper myaka mbingĩ. Nyie nĩsĩ nesa vyũ, ndikanengwe ticket. Nũkwona? Ona mwathi nomination. Ningĩ ti ũndũ. Nũkwona, ona mani support ũspika, navĩtie ũspika. So, na ticket yo, malea kũninge. Ve thĩna, maninge ala makwenda. Ũkũtuma kwona atongoi mengĩ meniokia. Ũkwĩvitha kana ũnengwe ticket. Kwa andũ masya, wanengwe ticket ya Wiper, nũndũ mũndũ wavika 60% nũsindie. Hapana. Na andũ makũnaa kula. Na ĩla generation ya kũnaa kula ĩkwatĩa syama nĩyavĩtie. We Erastus nyie naku. Ĩka ĩ yitũ. We watĩaa kyama. Na ana youth, ithyĩ oyu as we speak, katika nthĩ ya Kenya, twĩ almost 70%. Nũkwona? So 30%, twasye nĩ ĩla generation ya tene. So, ana mwĩke nguma kwete, sana sana, ala masomu. Twĩkĩkwatĩa party ideology, twatĩe maendeeo. Twasye lelũ ũsu wa kũthi kwitũ, kĩw'ũ kĩu kya andũ maitũ, sivitalĩ isu ya kwitũ, tũatĩĩe maendeeo. Na ningĩ Erastus, yavikai, kwatw'ĩke kwĩtha ina 90,000, ndikakũnwa kula, ningĩ to sawa. Speaker. Ndikea Ngai nĩ mũvea natw'ĩkie speaker wa Kitui. Na nguzi ya kwanza ya kũpractice law, kwani wakili? Nũkwona? Good. So, twĩkanzie kũtewa wia, tũkiwa tũkamũnenge tiketi, mwĩka kũnwa kula, nĩ Ngai akamũa. Na mũndũ akenda kwotha vinya wa Ngai, ikwĩsa kwĩtha vau, ĩkwĩtha nĩ kũvũthya Ngai. Na Ngai nũkũnanaa kĩvoko. Nũkwona, wanzĩa kwotha vinya wa Ngai, Ngai akakũna kĩvoko. Masaa maitũ maendete. Nĩ mũvea mũno. Nalikana ala manaendie State House, party leader wa Wiper anameie. Anatavisye ene nthĩ, yani anamũtavisye ona kĩvĩla kyokanga ngii. Nake nĩmwetiwe Ngai, nake natumanĩe, na ũmanya kana kiumo kĩtũngĩ ĩkĩsyokea mũndũ. Kwĩtha ti ũseo ũtumanĩa, ti we Ngai. Tu nĩ Ngai nani ngwendaya? Haya. Vena mũndũ ena power sya Ngai. Lois, nenge ndatĩka ilĩ itatũ nĩsome maũtũmani me vaa o manini, na ndinenga speaker mwanya wa kũneena ndeto syake sya mũthya. Kwoou nenge ndatĩka ta syaingĩva mũno itano kwa ndaĩa. Jeff Kyalo, we need independent minds like speaker. Push on, stay away from sycophancy. We. And hypocrisy. Thank you, Jeff. I agree with Jeff. Aya. Ve maũtũmani angĩ vaa. Ve kazee vaa kakũlĩtye makũlyo maingĩ. Do you see your political future aligning with the Wiper Party's vision and leadership? Honorable Speaker Kinengo, Kitui County has witnessed a dynamic political landscape over the years. In your view, what are the key challenges facing political leadership in the country today? Okay, ũsu nĩ mũndũ wĩ Josephat. Josephat wĩ ũnakũlya ĩkũlyo, lakini nona nũndũ nĩwakũlya ĩngĩ no ũseo ngasoma, kenda speaker akesa ĩthĩa nĩwaũsũngĩa. Na nũndũ wa masaa, nenda ũsoma angĩ ta elĩ. No tũmanye asu maalika. Aya. Timo Mwania, don't be blackmailed by this Wiper Party. Kaa kwa serikali, we know what happens in this county government. Wiper is using war as a tool to dictate the county government. Christopher Mbaluto, Kinengo nĩ mũtongoi wene vaasa, eyũmĩĩsye maelote maithelaa. Ai. Okay. Justus Kyalo, bro, Kevin ni leader. He must serve all people in Ukambani. Watu wawache small machungu because yuko hapo because of Wiper. Kuwork na government more better. Justus Kyalo, Margaret, Nairobi youth leader, Kamba Forum representative, and also Ruaraka finest leader. Eka nĩsome wa mũthya yu kabisa kabisa. Hi Erastus, my question to Speaker. Does he think Wiper Party has the interest of people of Kitui and especially to young people, or it only serves individual interest? Josephat Mutati. Thank you. So, Speaker, asu nĩ amwe katĩ wa makũlyo. Mũno, Erastus. Kwa ndaya, ũkatũmĩa ndatĩka ilĩ nĩ sawa? Ningĩ itatũ, speaker itatũ. Itatũ. Nũndũ sawa. Kanyange nĩnamũsũngĩa. Oh, yes. Kwa ndaya. So, kĩndũ kya mbee, itatũ. Asyaĩĩsya maitũ, nyie nĩ tayari. Nũndũ nĩwetie na MCAs maitũ ala ma wendi wa kũthũkũma ene nthĩ, ithyĩ twĩ tayari. Nĩtũkwata ngavana witũ kw'oko tũthũkũme andũ maitũ ma Kitui through county government, na pia national government nĩtwamũie under katiba ka Kenya, nĩtũ cooperate namyo, na tũthũkũma namyo, tũthũkũma andũ maitũ ma Kitui County. Na ve kĩũndũ kĩa, nũkwona, tũikwatĩĩa mĩsingi ya kĩama, twatĩĩa mĩsingi ya kĩũthũkũmi, nĩtũthũkũma andũ maitũ. Ngwasya, makũlyo asu Kanyange akũlisye about section of ala MCA makwatya nĩ arrogant. Wĩsĩ, Erastus, wĩ mũtongoi, ndwĩsa kwendwa na andũ monthe. Ita asu ma Wiper mavangĩte kũmbumya ĩ. Ningĩ meiwe maandĩke motion, ti mo mamũsumbũa speaker kĩũsya vandũ Masakũ. Ala arrogant nĩ speaker, nĩmo arrogant. Etha wenda kumya mũndũ ateo nzĩa kya kĩsheria ũmumye. Nũkwona? Na ningĩ tũkĩa kumwa, ũkw'a twasyawa mbunge. Bethe Kanyange ũkũle waumwa, what's the next move? Twasyawa mbunge mbitũ, twasyawa Mũsavani, numĩte Mũsavani, Sikuru, no nathũkũma, inagĩsa, ndiũthũkũma na wia. Wĩsĩ kĩla, ve mũtongoi akũlya, nĩkyo kĩũthĩnia atongoi ma Ũkamba. Yes. Tũthĩnwa nĩ kũthũkũmĩthw'a na wia. Na ũkweli nĩ kana atongoi aa manatũaa kw'o, ndoweta andũ masyĩtwa, mekwenda kũkĩlya ana mũika. Mo maithi kũu mokenge na makwatya twenda kũkwata Gen Z kw'oko, mayouth kw'oko, monanie na example. Timu ĩyo yonthe ĩkũmatĩĩa, mĩatĩĩe Erastus, mbona kava youth yavo? Timu ĩsu yonthe ĩkũmatĩĩa. Makwatya Gen Z oye, angakia mayouth oye, yu mayouth ĩ, mwatĩ mũmakwata kw'oko, mwenda mamakũne kula. Na inyu mwenda kũmamina. Nũkwona? Nyie nĩ youth, nenda kũminwa. Vaa mbunge ya Kitui, majority leader ũla evo, Mheshimiwa Harrison Maluki, nĩ youth. Ena myaka 34, menda kũmũmina. No, mekie mũndũ ũngĩ mũkũũ. Menda kumya majority whip, MCA wa Kanyangi, nĩ youth. Kwanza atanĩe 32 ĩyo. Ĩyo ĩ birthday yake. Nũkwona? Happy birthday, Mheshimiwa Katula. Nĩ youth. Menda kumumya. Nyie nĩna myaka 33. Nĩ youth. Menda kũmina. Na makwatĩ mena nia nzeo kwa mayouth maitũ. Mayouth twĩvingũei metho. Ukiona cha mwenzako chanyolewa, tia chako maji. Aya. Ũneniwe. Nũkwona? So, ona iveti sitũ kwa mfano, kĩkĩendee vaa kya Mheshimiwa Kiusya. Makwasĩ menda kũkwata kw'oko kwa mama. Yu Kiusya wekya. Enie kwenda kuma mana, na kwendekana ala maumumya nĩ kĩama kya Wiper. Na ve vandũ toona valũa maandĩkĩtwe. Makwĩwa ĩ, maũndũ aĩ tũmasisya, ekani na speaker. Okay. Weekie ata? Haya. Nũkwona? So, kĩu tũkũnĩkĩla. So, Bwana Kanyango mwĩe kana ma MCA monthe membenda. Nũkwona? Na ningĩ sheria sya kũmbumya syovo. Ũla akuwa maybe enda kũmbumya, ningĩ no haki yake. Nyie ndithũkũma na wia. MCA mũndũ ndethũkũma naĩ, na mwa vathũkũma naĩ, akwaje ngũkumya. Aiye. Okay. Nũkwona? Nũseo mĩao ĩnengwe ndaĩa, na sheria syatĩwe. Kwoou nyie ndiũvũthya party leader, nĩmũnenge ndaĩa, nĩngũnenga atongoi monthe ndaĩa, lakini namo pia matũnenge ndaĩa. Na ngwasya ũyu tũnena. Myaka ĩyo twĩ na mĩvao yu Erastus, nĩ myaka ya ũthũkũma. Atongoi monthe kũmakũlya, tũthũkũmei mwene nthĩ. Ũla we ũthũkũma zuo, nĩwe ũkakũmanzĩa ũnĩ. Na ndũkathũkũme ũthaithaa mũndũ. Thaitha Ngai e weka. Nyie Erastus, ndithaithaa mũndũ. Nthaithaa Ngai, na ona nasi kũtw'ĩka nĩ arrogant. Nũkwona? Okay. Nyie nthaithaa Ngai e weka. Ũla ambũmbie, ũla ombie ĩtu na nthĩ, ũla ambetie vaa ĩũlũ wa nthĩ, ũla wandw'ĩkĩthisye speaker kĩama kya Wiper kĩtakwenda, nĩwe enzũvĩte mbika oyu makwenda kũmina, nowe enzũvĩte, ona 2027 yakwa, na 2032 yakwa, na 2052 yakwa, na myaka ĩsu yonthe, so long as nĩ thayũ, Ngai nĩwe esĩ thayũ wakwa, nĩwe esĩ future yakwa. Ala methĩte me vo ũtongoinĩ, itũmanenge ndaĩa mũno. Nũkwona? Okay. Namo matũnenge ndaĩa. Respect is two way. Ndwĩmbũthya na ku expect na ngũnenge ndaĩa. Ninge ndaĩa, ngũnenge ndaĩa. Ndaĩa nene. Na sana sana mayouth manengwe ndaĩa. Aya. Twĩtĩkĩla anamwĩka. Na pia mara mengi, ithyĩ kwa ithyĩ tũkimanw'a. Ikwĩtha ala mombwa mengi nĩ anamwĩka wenzangu mombwa. Nũkwona? Nakwa nĩ wangu matetea. Ũnĩ mwanamwĩka wakethĩa speaker na menda andũ angĩ mosivili, ino situtwe nasyo yu. Nũkwona? So, mbaitũ ma Kitui, ma Masakũ, Makueni, twĩ thĩna mũo katika kaunti sitũ sya Kitui, Masakũ na Makueni, twĩ thĩna mũo katika nthĩ yitũ ya Kenya, andũ maitũ monthe ma Kenya makwate maendeeo, maendeeo ma county government sitũ, na pia maendeeo ma national government. Thank you. Mũvea mũno Erastus, Ngai akũathime. Na ngoka ĩngĩ wambĩta. Na asante. Na speaker, asante. Ati makũlyo, no mawoni. Okay. Kumba yaja kwa ndikandike. Kwa mĩtũkĩ. Ndatĩka ĩmwe peke yake tũmine. Kimanzi Douglas, new generation is here, change is inevitable. Justus Kyalo, Margaret, thank you, congratulations. You have nailed it working na government. Big up. Dominic Katito, politically Wiper should be respected and let us learn from Mulima. Honorable Alex Kithito, good morning, Mũtongoi TV. Tell my elder brother Kinengo that he should show us the way as a young people. Alex Kivuva Kinengo, I support you youth. Tũkakũna kula vate kyama twatĩĩe. Amen. Trust God all the way. Justus Kyalo, na ĩndĩ ve ũtũmani wa mũnyanyawa vaa, ngaema ũsoma, mbĩo ndetee mathĩna nĩ mũnyanyawa. Etawa Dennis Kavisu. Speaker Kinengo is a chosen one of the Lord. Erastus, we are supporting upcoming young leaders and Speaker Kinengo is leading from the front. We know the plans our leader have against our speaker. We shall stand with Speaker Kinengo come what may. The evil axis of in Wiper will not succeed. We are Wiper and Wiper is our mission. That is Dennis Kavisu. Thank you. Ũsu nĩ mũnyanya wa tũthũkũmaa nake. Onake nĩ mũtese mũno nĩ kĩama kĩ kitũ. Nĩ mengĩ mothĩnĩ au makilĩtye matakwenda kũeta. Atũlenye nene andũ mengĩ. Story for another day. Tũkanene ũndũ na ĩngĩ. Hope they will pass the budget mapema and supplementary budget. If itakuja. Supplementary navĩtie. Na main budget tũendee kũmĩshughulikia. Next week andũ maitũ ma Kitui mwĩthĩa na budget. Thank you. Next week. Tũmũnenge budget. Speaker, tio tũvike vau. Tũvike vau na ngwasya nĩ mũvea mũno kwa ala twethĩa namo katika show ya ũmũnthĩ. Ngai natũathime mbĩte ingĩ. Maũndũ nĩ mengĩ. Maũndũ nĩ mengĩ. Twakwata mwanya ũngĩ. Twakwata mwanya ũngĩ tũke. Mwa. Na ũseo wetwa wĩ na mwanya nĩ ũkaa. Nĩ nũkaa mwa. Ti mũvea mũno. Thank you, asante. Ũkethanie ngalĩko sya Kitui. Nĩguo. Wavika Kitui kethĩa atongoi onthe. Nĩngũmakethia. Na ĩndĩ naitũ vaa tũikwendea ona kĩvalo ithi. Nĩ mũvea mwa. Na ĩndĩ naku mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kitũ kya Amũka. Twethaa na speaker wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Mheshimiwa Kevin Kinengo. Kĩnengo Katĩsya. Nĩkwatya nĩwasoma maũndũ elĩ atatũ na mawoni maku nĩ mũvea mũno nũndũ wa ũtũma. Etha nĩwatũma na naema ũsoma nũndũ me o maingĩ, no nĩnĩte wekĩo kwa oyu. Tiwa nesa nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo mũthenya wa kwaĩla.